Tiprasa civil society ni Kobokmung bai Tipra Bandh Khlaijakha Haste ni Dalbidal Thaio Abohiakhe no Mungiakami Amchaio bo Assam Agartala Lahar Kotor Kasulaikha civil society ni Adongrok Agartala Chini Shukango Khlaijakha tongmani haikeno sangrong salo Tiprasa civil society ni Kobokmung bai kaisar sanmungno tei Damnwichibwrwi Khlaijakha mani Tripura Bandh Abohiakhe aslo Haste ni Dalbidal Thaio Khlaijakha packeting aslo Assam Agartala Lahar Kotor no kari Dalbidal amsini rel lama bo Kasulaikha civil society ni Adongrok Abohiakhe aslo Mungiakami amsini Assam Agartala Lahar Kotor Kasulaimani logi rel lama bo kasujakha Abohiakhe asani Lahar Kasumungno tei kok sanani thangu shaka Jailamati ke Kobokmung lukorok Tipra Haste ni tongnai Tiprasa rok ni manthai soktai sekjagoi tongmani TMB Accord Khlaijakha Tiprasa hamkrani bagoi ADTF Accord Tiprasa Accord no khoboi tebo Dalbidal Accord khajakha Fiaba tabubu mungsharia ko hakotor habang abonona singjak tongmani Tiprasa tongkosong lukorok Fiaba tabuk fano aborok no khunjo kaisomoi khanaya khange o hani bororok manthai manani bagoi tebo kotor chobabo ongkhornai hene damrok mungrekha Tini 24 ঘন্টা স্ট্রাইক এবা বন্ধ বা যত তাংনক হাবানক যতনক খাকরুকজাক সিভিল সোসাইটি বাই রিংজাক অবদ্ধ সিভিল সোসাইটি হিনপানো जों যত তিপ্রাসানি অমানথাই গাঙ্কাই নাইদি ত্রিপুরা হাস্টেও 1949 नि পরে যে অবৈধভাবে ইলিগেলি ভাবে যে ত্রিপুরা হাস্টেও যে গোबां বসংনি বড় খাबै যে সিনে ও ত্রিপ্রাসা তংকসং তংনাই অরিজিনালি ও জায়গানি যে ত্রিপ্রাসা রংনি যে মানথাই সকতাই রক বেবাগনো সেগিন हाबायखा इभेन ও যে গণতন্ত্রনি ফান্ড বাইख्लायै गोबां इलिगेल जों ससियेल मिडियानि बिसिंथि नुगो बरक ताबुक ও हानो चालकनाय Nini Montri, MLA, MDC, Abohiakhe tongmani sing nugui tong. Abono sing tini o strike ni bisingte eba o Tiprasa thanchani bisingte sing Bharat Sarkar no sanamo sungo je Abohiakhe je oino deshni je o desho phai je Abohiakhe occupy khai illegal babi je o hano shason khai jomone aborno borok daiti nojordari khai borno makari nai tai je tino o jaga যে TMB Accord Khlaijakha Tiprasani bagai hamkraini bagai tai ADTF Accord Khlaijakha tai nini NLT Accord Khlaijakha tabuk sini bubagrani bisingtei Tiprasa Accord Khlaijakha kintu Bharat Sarkarok je Accord khaimani boro kagoje potre kono dam riya kintu जों tini sak jortui जों sini Bharat Sarkar no जों nasingi tongkho je जोंनो sini manthai no जोंनो yafarinani bagai kintu jodi borok tinibo khunjo kaisomoi borok o kokno khorang no khnayang gangkai phainai jorao o tongkosong tongnai Tiprasa rok khorok busukbo o hani bage bolidan na abo kono saimiya abosung jotoi sini je o Tipra hasini joto Tiprasa rok jotono khawo thonjak karon sinimo last and final mono sini paithangni soba जों o sobani bisingtei sini Tiprasa no phiyogoi maya gangkai जों o hasakao sini neta mantri tongnai chakri khai tongnai media khai tongnai nini gari chalok tongnai joto porjai je thangtongnai joto Tiprasa rok जों o hani druk kamawi thnai Abohiakhe Mungiakami Amchaio Kobang kuktong kosong lukorok phai Lahar Kasumani mangfil nukjakha Bureau Report Chini Khorang